Lasan sila kayang ko na chowdar bagri constituency dar kahay rong pierong ara tatum rong isi thopak pen tuwar ka selama sai kedeng po. Berthemani redong kisung nai tuwar kawi henlo kisung nai lake athema kisuk iudi business tukla matum jelo phelo sikai kita kedam jila si rong ruk ta tuwar le mission dolo ploti development olo pu jong damni lasan se kekang adong polling station kaparlo ki hay rong pierong ara tatum tuwar ka hinu bar puta jong rong isi thurpet tuwar ka sai kedeng po. Jongdam ni labangso atau ki Congress ruling do boma hutsi labangso atau ki kasilam pilo sa terminon BJP sokar ki ningkat ke pleng etlo ki hayrong pierong ara ta tumaphan panong ko kason si chepon long ko si jongpo 20 la sa sokar atumpan chiki ke pinpen si ki hay rong pierong ara asar long ki rong pika pin khat pon 20 house ara ta tum thurpat ka salam asai den pon tasi local mission for education research of ya phanta chuning ripon la bangso to sangraba nang thopi pon na santi mission ji pusil chuning ripon ni lada ke hairong pi arong nilitum bangso towar ka chiklem nang ko ka thekela hello ke dam ke wangari motor ke dam ka dok ave ki du kisung ki do penayoksi nilitum doning koi suse arat atum nilitum towar selam nang koklo kedam tang anta nilitum aphan BJP a government atum nang rabre pu nilitum pun alang litum nang pi seta bangso towar aphan akerap mate akelang nilitum aphan avidet lang kedam tang roton ing TEM ke mana hut labangso atowar DRDA nilitum aphan batahini alang li pi penayok si pini arni anta nilitum ke dam ke wang awar side lo lapen ke nilitum ka choklen ka chodam ka dokawe arong alon pensi to bomlo la si pini arni anta labangso atowar aphan nilitum klempon nangkoklo la si pherang ke aham phanga phanda choro par piklo alang litum chipiduk chipisung si nilitum aphan labangso alam jai hey nilituma phan kipia pot alang lituma phanta kero pilo lapen rat phanta kero pilo rong asar phanta nilihin pen kero pipon parpik ada non BJP atum ningkan kep chopo dog lo sila song bon ari tum dak ha rong pierong rar phan pini towar ahin al pini son ba kirab duluma government ahin pen nilituma phana kerap laningkan kep angbong thangna tawe lang bang nang palelo bonse tame alang angbong thang nata nilitum kelong dun avelang alang kijun longji kali nang le mata nang lele towar badalo bonta hem ta longon de lo thang a facility ta nilitum ke long dun de kedam tang congress atum roton ingti nilituma phan kang hon kang jinso a hem pensi do bom lang angke non ke doar baguri ke to education non kibom lo si las alang li phan nali tume hin pen atwar puthak pilok puji kachuning rije phanilitum aning hang seta alang li RJ theklong le der posi nilitum kachuning rije phana kisung do tangte pilok puji la twar bangke nanglang sonte puima thekte nanglang asonte pulo seta atamang bong la no ningkan hini ve lo nilitum kachuning ri la ningkan hini yang bong jongsi nang piang te chudeng pon po nang pipide tangte alang li sayang bong ke kavelu nalimen je than paima nilimen siri bidasing la pen nilikul ke rong pi